الفاتحة. اللهم يفتح علينا فتح العارفين ويفقهنا في الدين ويعلمنا التأويل ويهدينا إلى سواء السبيل ويفيض على قلوب عباده الصالحين، وأن الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزيغ والزلل، وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلة الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد، وأن الله يكون بنا وبالمسلمين في جميع أحوالنا في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وعظيمنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به في علومه في الدارين، آمين. قال: فصل في آداب التيمم. Nah, kan situ semalam lah kita menyambungi pengajian minggu-minggu yang semalam. Alhamdulillah wa syukurillah. Selalu kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkat taufik dan hidayahnya dan inayahnya, kita dapat kembali berkumpul bersama-sama bersilaturahim. Alhamdulillah, kita kawa lagi menyambungi pengajian kita. Syukur alhamdulillah. Telah berkata sepengarang kitab, faslun fi adabit tayammumi. Ini suatu pasal pada menyatakan adab tayamum. Nah, kita belajar adab-adab beribadah kepada Allah. Semalam sudah adab wudu, adab mandi wajib, ini adab batayamum pulang. Maka jar sidin, jikalau lemah engkau daripada memakai air, nah, karena ketiadaan akan dia. Nah, ini ia nang dituntut dengan tayamum. Artinya kita handak memakai air apa, baudu itu kadada, lemah. Artinya kadada. Kemudian daripada engkau tuntut akan dia, tapi cari pang dahulu. Nah, dia lah syaratnya tah, batayamum cari dulu. Ini kebiasaan rajin di padang tandus nang kadada air itu. Ada kita di sini, alhamdulillah lah, sadayau banyu. Atau jar sidin karena ada suatu yang menegahkan kepada air itu daripada binatang buas. Nah, ini misalnya kita di rumah jua tah. Imbah itu kita di dalam rumah tu kadada bisi banyu. Banyu ini ada di dalam sumur, berarti di luar rumah kalo tah. Tapi di luar rumah ini sakalinya binatang buas mahadang. Nah, boleh batayamum. Nah, mulai. Hukum Islam tah. Kalau ai kita mangarasi turun handak maambil air wudu, banyu di luar pang. Padahal kita melihat binatang itu ada masih. Nah, itu jangan ya. Boleh aja batayamum. Hah? Ya kalo? Atau jar sidin ada orang nang bakahandak mangajar dikau. Nah. Nyata aja disarang urang misalnya. Kita di dalam rumah urang kada tahu, dihadang urang. Lalu sampai waktunya, lalu kita handak maambil air wudu. Maulah maambil air wudu ka luar rumah. Pukuli urang gin sana. Lalu badiam. Badiam ini kawa aja baibadah di rumah, yaitu pakai tayamum. Paham? Iya kah? Anuannya nih, alasan-alasannya dah. Ini kada semuanya, apa artinya, semunyaan ini Islam nang sangat luar biasa. Artinya kita mencintai Allah dan Rasul ini kadada batas halangannya. Nah, ya kah, ada ja jalannya. Nah, itu tuh. Sebab jar Rasulullah, ketika sahabat itu tadi menanyakan apa itu iman, sekalinya iman ini tadi yaitu cinta dengan Allah dan Rasulnya. Nah, dijawab oleh Rasulullah, itu tuh iman. Nah, yaitu membanyakkan hati kita, yaitu cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah. Nah, lalu buktinya mengerjakan suruhnya Allah. Nah, kaya itu tuh. Nah, jadi kada ada batasnya. Kalau kita kada kawa baudu lalu kada sembahyang, nah jangan. Artinya tayamum ini ada. Nah, masya Allah lah. Atau ada air itu jar sidin hadir. Ada jua nih hadir air, ada nih di anu, di wadah kita nih. Tetapi jar sidin engkau berkehendak kepadanya karena dahagamu atau dahaga tulanmu. Han, ada jua bisi banyu tapi anggan minum aja. Nah. Anggan minum aja cukup. Keluarga banyak di rumah handak diuduakan, kelaparan, anu, kehausan kena. Nah, itu batayamum. Nah, lah, alasannya tuh. Atau ada air jar, tetapi milik bagi orang lain. Nah, ini urang. Daripada muan kada gin seorang. Padahal tiada dijual akan dia. Nah, urang tuh kada menjual. Lalu kada kawa kita bisi. Nah, lalu itu tayamum jua. Melainkan lebih dari, ada jua urang menjual tapi harganya larang. Nah, ya kalo, melebihi daripada harga yang beradab jahan pada waktu itu. Soalnya urang mau handak kita tukari banyu ini nang sajarijinnya, apa, nang isi 5 liter misalnya, maandak kena balabih 100.000 lah misalnya. Nah, terlalu banar. Padahal sajarijin itu palingan munnya kita nukar 3.000 aja banyu Aqua nang minum tuh. Mana bersih, apalagi nang kada bersih. Artinya limpat banar haraganya. Kan boleh aja kada kita tukari. Nah, boleh aja kita maambil tayamum pada tempat itu ya. Atau bagimu luka. Nah, ini nang sering nang terjadi lawan kita ini. Nah, lah. Atau penyakit yang anggota takut binasa akan dirimu. Nah, ya kalo. Misalnya meriap dingin. Nah, nih kalau mandi dah, jar dokter jangan mandi dah lah. Jangan kana banyu. Atau luka di anggota batang tubuh tadi. Nah, jangan dibawa baudu dulu. Lukanya nih pas takana anggota udu, misalnya di tangan sini nih. Luka lahap. Nah, kada boleh jar dokter kana banyu. Nah, ya dong beparban aja ta. Nah, itu. Itu kaya apa kena caranya baudu itu? Maka ini banyu ada. Baudu dahulu, ingatakan ta. Ini nang luka nih, nang beparban kaya ini nah, malah misalnya ini pian baudu dahulu. Nah, sebelah tangannya di sini pang lukanya beparban. Kalau nang ini, nah pian menggugurakan tuh dahulu, baudu dahulu. Nah, baudu nang ada nih, ini banyunya ada. Kaya itu tuh fikih maatur. Nah, ini nih tapakai nih tayamum nih. Jadi baudu ini tadi sudah tuntung membasuh muka, lalu membasuh tangan. Sedangkan tangan ini tadi di sini kada boleh kana banyu. Nah, lalu pian basuh anggota nang kada, nang boleh kana banyu aja. Nah, ya kalo, nah di sini kan kada kana banyu kalo dah. Nah, sarajure sampai tuntung baudu tadi. Nah, pian berdoa. Nah, kaya ada pang baudu. Nah, balum sempurna kalo lagi di sini balum kana anu, maka wajib. Ya kalo, syarat udu tu mambasuh anggota udu kan seluruh. Nah, ini ditambal lawan tayamum. Nah, kaya itu tuh. Nah, jadi jalannya tuh ada. Ini kebiasaan kita rajin nang pina luka lahap tuh lalu beparban. Nah, lalu kulir mamacul kalo, jar dokter pulang jangan kana banyu jua luka itu. Nah, iya tata caranya kaya itu, baudu badahulu sampai tuntung nang anggota tadi kada dikanaakan. Kaya apa menyempurnakan udu nih? Fikih maatur batayamum. Nah, itu tuh. Nah, tapak kaya tayamum tuh tapak kena ada jua di sini. Tapak. Nah, itu ada kena ada. Paham aja itu. Tapi ini kita rajin kebiasaan kada apa, jarang menggawi, bisa kada ingat, ya kalo, bisa kada ingat. Padahal maandak adabnya nih, maandak niat tuh rahat menapa. Kaya itu tuh. Ada kita ke patuh baudu, jadi rahat manyapuakan baniat. Nah, itu. Padahal rahat manapak baniat dah. Nah, itu dah. Paham lah? Maka kita sambung pulang. Maka handaklah ketika itu jar bahwa engkau menantikan, nah ya lah, hingga masuk waktu sembahyang fardu. Nah, ini nih di batayamum nih. Batayamum nih sahnya itu ya kayak ibarat anu lah, nantikan masuk waktu. Nah, jadi kayak zuhur tah, urang bang hanyar tu batayamum. Itu tah. Amun baudu bibas aja lah, bibas. Amun batayamum nih ya nang sasudah masuk waktu. Misalnya juhur, masuk waktu juhur. Misalnya asar, waktu masuk asar. Amun baudu kan babarang aja sebelum asar gitu, ada apa. Nah, itu aja nang diingatakan, masuk waktu. Lain. Nah, ini belajar sudah kita. Jadi kita garing-garing tu kada apa-apa pakai tayamum. Kayak itu kan aja. Kita ini banyak aja tanah nang ada tu, nang dabu-dabu tu kita pakai. Jangan dipilih dabu di situ nang ada tahi ayamnya, jangan. Nang ada najis tu jangan. Melihat aja kita. Nang paham ya kala. Tapak kena, di sini ada kena dipadahkan. Kemudian di sidin maka engkau sengajaan ya kala mengkosot. Ini sudah masuk waktu lah. Nah, akan debu yang suci, nah, ya kala. Jadi debu nang suci. Lagi tiada bercampur dengan suatu, ya kala, dan dengan tepuk atasnya dua tapak tanganmu. Ah, ya kala, ditapuk. Nah, ya diandak ke tangan tadi ke tanah. Maka engkau sapukan di apa debu itu kepada segala mukamu. Nah, ada dabu, amunnya handak di rumah tu rajin diandak di apa wadah. Munnya handak ka situ kan pilih dabunya nang kadada banajis tadi. Artinya melihat aja tah kita. Nah, tapak andak. Nah, di situ ini napa padah sidin. Nah, ya lah, tapak dua atas dua tapak tanganmu, maka engkau sapukan debu itu kepada segala mukamu. Nah, tapak. Dan niatkan olehmu ketika itu mengerjakan suatu yang mengharuskan sembahyang. Nah, kayak itulah. Nah, jadi tapak berniat, nah, hanya sapuakan ke muha. Nah, kayak itu tah. Apa niatnya? Maka di sidin baca ini. Nawaitut tayammuma listibahati sholatil fardhi. Nah, itu aja. Sahajaku aku batayamum karena mengharuskan sembahyang fardu. Nah, ya kan? Itu tuh niatnya. Anu kada hafal kalau kita nawaitu tayammuma listibahati sholah misalnya. Kita ingatakan waktu manapak tadi, sahajaku batayamum untuk mengharuskan sembahyang fardu. Nah, hafal banar ya. Nah, paham aja deh ta. Tapak ai sapuakan ai ka muha. Nah, dan tiada wajib dia menyampaikan debu itu kepada tempat tumbuh rambut. Kada apa-apa, ini asal tapak. Nah, kayak itu. Nah, tapak ini, ini debu nih. Nah, kayak itu sapuakan aja gitu nah. Nah, udah. Sudah. Nah, tapak ini debu. Nah, ya lah. Nah, amunnya nang anu tu aja dipapai. Kalau ada pasirnya taganal. Nah, tapapai ya. Nah, tapakakan aja ke muha nah kayak ini nah. Nah, sudah. Ada nang kaya nang baudu pang. Wah, lingsak kena. Kada perlu nang kaluar habut no. Sampai liput bujur. Kada, asal tapak sapuakan. Kayak itu aja nah. Syaratnya dah. Nah, ya kala. Kada nang kaya baudu tuh. Jadi kayak itu aja nah. Nah, udah sekali aja jua pulang. Nah, ya kala. Ini kada batayamum pas baudu. Oh, tiga kali. Tangan pulang kada belajar ngaran kita. Nah, jadi muka aja. Nah, sama ada jarang atau tabal. Nah, menyampaikan tadi lah rambut tadi. Kemudian maka jar tinggalkan cincin. Nah, itu aja. Ini nah ada cincin. Nah, ini paculi. Nah, kayak itu tak. Jikalau ada pada tanganmu cincin tadi, tanggalkan. Nah, ya, artinya pacul. Itu cincin. Nah, itu tuh. Heeh. Maka jar sidin tepuk olehmu akan tapak tangan yang kedua. Nah, kedua pulang ke atas debu serta engkau jarangkan segala jarimu. Nah, ya kalo menapak lah. Nah, kayak ini. Nah, tak menapak. Ini tapakan yang pertama. Nah, di kitab lain tuh lengkap ada, ini kan ada anunya aja sidin tuh. Nah, nah sudah. Nah, tapak nang kedua pulang jangan nang bakas tapakan tadi. Nah, yaitu belain. Nah, ini kan sini sudah tapakan kalo. Amunnya bewadah kita kan kawa aja memilih nang kada kana tapakan tuh. Nah, berarti di sini nih ini wadahnya bulat. Nah, itu tapakan nang kedua tuh. Nah, lah tapak anu tadi, tapak nang kedua ke atas debu serta engkau jarangkan segala jarimu dan sapu olehmu akan kedua tanganmu serta kedua sikumu. Nah, ya kalo debu tadi. Nah, tapak ini nang kedua. Tapi nang tapakan pertama tadi jangan di tempat nang kita tapak tadi. Paham aja itulah. Nah, ya kalo. Lalu nah tata caranya nah. Tangan. Nah. Nih. Nih, nih, nih bawah. Nah, nah kayak itu. Nya munnya kada paham ngalih jua. Nih, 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 nah, kanan tapak. Nah, lihat deh. Nah. Nah, nih tangan di bawah. Ini, ini jariji nah. Nah, ujung. Nah, nah, ini terus. Ini dagu kalo tadi. Nah. Nah, nah, nah. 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 Nah, nah. Ini nih. Nah, kayak ini tangan. Nah, bagi dua. Inggih, nah, kayak bagi dua ini. Nah, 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 ke sini. Nah. Ini kada kana kalo lagi tadi. Nah, nang kaduanya ya ini. Nah. Nah, nang kaya ini jua pulang nah. Nah, sama. Nah. Nah. Nah, nah. Nah, ya kah? An, pas kalo sudah. An, kaya itu tak. Tapakan nah lah, tapak nang kadua, tapak pertama muha, tapak nang kadua, nah tadi, nah. Diulah jadi, diulah dibagi dua ini nah. Nah, inggih. Nah. Nah, jariji sama jariji dulu nah, jadi pasnya. Nah. Nah, jalanakan kaya ini. Nah, nah. Nah, hanyar. Nah, kan lipat siku sudah. Nah. Nah. Ini diulah dibagi dua. Nah, paham ai lah. Latih ini, ini mun kada dilatih gitu nah, sambil gitu nah latih nah, turuti. Ini jadi kena kaingatan. Amun pian kada melatih kena bingung. Ya, tarus nah kaya itu nah. Nah, latih bagamat. Nah, kena nah. Nyala juga gurunya nah. Nah. Nah, iya terus. Nah. Nah, nah ngalih kalau kada dilatih nah. Iya tak. Nah, latih sambil kaya ini nah, latih ini pian melihat nah, lihat ulun, turuti ulun. Nah, sini. Nah. Jadi ini kada kanan nang kaduanya. Nah, tarusakan ke siku. Nang gasan ka sini kada. Nah, imbah siku nah ininya. Nah. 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 Nah, ini ya latih tarus tuh, munnya anu kita bingung. Wayah mengerjakan dah. Nah, nah latih nah. Nah. Bagi dua. Nya munnya kada dilatih kita bingung lah. Nang menggawinya itu nang bingung. Amunnya rahat nang kaya ini pian mengaji merasa paham aja dah. Tapi pas sudah kena gugur gawinya itu pian nya jarang kalo digawi ini. Lalu ngalih ya, lalu nang kaya baudu ai itu. Oh. Nah, kan ini habis jam nang ini. Nah, nang ini tadi ke sini pulang bukahnya. Daun pisang. Nah, berapa dua buting? Daun pisang dah. Ini. Nah, paham dah tu lah. Bagaimana itu kita, Pak? Ini semunyaan kada nang apa-apa, yaitu jalan untuk menuju Allah. Nah, itu dah hasilnya dah. Nah, lalu jar sidin, kemudian maka sapu ulihmu akan salah satu daripada tapak tanganmu itu kepada yang lainnya, ya kalo. Nah, serta engkau salat-salati akan segala selang jari-jarimu. Nah, kaya baudu jua nah lah. Ini nah, jangan kanan dulu nah, tata caranya nah. Ini kasih gurunya. Nah, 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 bagi dua. Nah, nah, nyalat-nyalat udah, tapi sudah selesai. Nah, sini. Ini pulang. Ah, mulai. Mulai bawah. Ini adabnya ini. Dan engkau sembahyangkan dengan tayamum itu satu pardu. Nah, ini kada kawa kena dua pardu. Bahasa pulang. Bahasa pulang kita. Jadi untuk separdu aja, tapi ingatakan sudah masuk waktu. Nah, nya kita munnya nang anu rajin, lalu bedahulu aja baru bang lagi kita langsung aja. Oh, nah, salah jua. Tapi itu rasanya guru lah bilanya marga kadada banyu, penyebabnya tuh kadada banyu. Tadi, nang tadi. Kadada banyu. Nah, pas sarakaat sudah sembahyang atau dua rakaat. Hujan ari. Batal. Ini bahasa. Udah dua. Ini kisahnya tadi. Tapi penyebabnya kadada banyu. Luka. Ini tadi kan kisah nang ada di wadah kita ini kebiasaan luka. Luka ya. Sebab banyu banyak. Banyu banyak. Banyu banyak. Tapi kebiasaan luka ini. Nah, luka di anggota wudu. Ya nang kaya kita misalnya di batis luka ya kalo, lahap misalnya baparban. Nah, itu wudu nang ada dahulu. Lalu anu basuh anu batis nang kada kana parban tadi ja, balum sah kalo lagi wudu tah. Nah, jadi mansahakan wudu kena bawa tayamum. Kaitu tu fikih maatur. Nah, ini kada bawudu jua, tapi kada sampurna. Itu ai nang dibawa sembahyang. Nah, kada balajar ini. Nang paham? Fikih. Kada, jangan. Parban aja. Han, lalu nyaman kalo tah balajar. Parban kada boleh dibuka jua. Enggih, nya anu ini kaya dabu banar aja kan tak tapak. Angkuhnya di sini tadi. Nah, biar di batis baparban, tapi kan bawudu kada sampurna kalo lagi wudu. Ini menyempurnaakan fikih itu maatur batayamum. Nah, ini nang kebiasaan terjadi di kita nih. Nah, jangan ada munnya kada belajar tuh rajin. Aku sudah jua bawudu jar, itu dasar kada kawa jua dibasuh, boleh aja jar. Nah, jadi menyempurnaakan wudu tadi bawa tayamum. Nah, kada belajar kena ya kada tahu ta. Padahal di batis kalo misalnya baparban, tapi kita bawudu kada sempurna kalo tadi. Nah, menyempurnakan lawan tayamum. Itu anu ya, bahas ai kan bawudu sudah lah. Niat wudu jua kaya ada tuh pang. Batayamum, ya batayamum, niat tayamum jua. Enggih. Enggih. Nang paham dah lah. Nya ini kebiasaan ada kita nang di kita tuh ada itu. Nah, itu tuh nang tayamum tuh ulun pernah mengalami ini. Nah, kawa ai bawudu, tapi kada sampurna wudu. Kada sampurna wudu. Nya kada dibasuh tadi. Baparban. Nah, itu menyempurnaakan lawan tayamum. Tapi tayamum tadi sudah paham aja dimasuk waktu sembahyang, ya kah? Nah, nyaman lah. Ini zuhur batayamum kayaknya dua ke asar. Jangan. Sing tayamum lagi. Inggih, jangan. Ini sebuting fardu aja ini nah. Nah, jar sidin sabuting fardu. Nah, ya kalau tayamum itu satu fardu. Nah, dan barang yang kahandaki daripada segala sunat. Nah, boleh aja kena qabliyah ba'diyah lah, nang lain-lainnya lah. Nah, paham dah lah. Nah, dah. Maka dia jikalau angkau kahandaki akan sembahyang fardu yang kedua. Nah, misalnya nih, anu napang juhur parak banar udah ke asar ya kalo. Menggawi nih. Mbah itu timbul setengah jam lagi kada batal. Nah, kada boleh batayamum pulang ta. Nah, masuk waktunya pulangnya hanggan satu fardu aja. Nah, maka engkau permulai pula tayamum yang kedua, an asai pulang. Nah, paham aja ini kita. Wudunya dan kada, wudunya kada bawudu lagi kita. Enggih. Kada batal. Kada, amunnya anu bawudu ha pulang. Iyalah. Inggih, supaya bagus. Oh, inggih. Anu menyempurnakan ini sebab anu wudu tadi badudi lawan tayamum. Inggih. Tapi munnya nang masalah wudu kada batal nang kaya di pian tadi bisa aja jua pang boleh. Nah, tapi baik kita bawa bawudu pulang. Inggih. Nya menyempurnakan. Ya, tapi pas aja jua nang kaya di pian tuh kawa aja jua. Tapi menyempurnakan tuh di dalam kitab fikih karangan Datu Kalampayan kaya itu. Sabilal Muhtadin. Nah. Dan tayamum daripada hadas kecil dan daripada hadas besar itu jar kaifiatnya satu jua, kan sama aja. Mandi wajib kah maksudnya hadas besar tuh? Nah, ajar hadas kecil tadi ya nang bakantut bakamih itu tah. Nah, kaya itu tah sama aja. Kita tuh bahadas besar misalnya mandi wajib kalau bahasa kita. Nah, baguling lah di pasir. Batayamum aja tapi niatnya aja saja ku merangkatkan hadas besar untuk mengharuskan tadi ya lah, daripada hadas besar fardu karena Allah Ta'ala. Udah tapak ai lah, dua buting aja bahasanya saham udah kena handak sembahyang. Nah, mandi wajib. Nah, ini tuh kisah banyu kada ada pang. Ada kita nih sedayu banyu. Ini kisah di Arab. Nah, kada ada banyu. Lalu baguling ai, ya Allah, mandi wajib pang. Oh, bakakubuk misalnya. Kada kaya itu. Anak kada ngalih turuti itik. Han, nyaman banar leh Islam ini. Han, dasar bujur rahmatan lil alamin. Bujur banar. Nah, tapi kitanya banar rajin merasa barat tuh kada, tapi kita tahu itu banar rasa, lalu rasa barat. Ya, kadada jua banyu ja, pahanti mandi wajib gin ja. Nah, padahal ada aja jalannya, yaitu batayamum. Paham leh? Ya Allah, Islam. Tapi bila kita tuh lah mengerjakan nang kaya ini, lalu aja tuh ingat kisah Rasulullah. Nah, nang kaya itu am. Itu ibatnya kita belajar nih. Nah, jadi kita bagamat memusyahadahkan semunyaan taat ibadah kepada Allah ini tadi, yaitu nampak zahirnya Rasulullah, nampak batinnya Allah nang menulungi. Itu am isinya ibadah. Nah, jadi kina kita terhindar daripada ujub, takabur, semua apa semuanya itu kinanya bersih. Sebab kita ini tadi hinggan ditulungi Tuhan. Itu isinya. Sebab kita sudah belajar ilmu ma'rifah. Artinya barang belajar dulu nang wajibnya ialah sifat-sifat 20. Kan itu tuh. Ada ini rajin kebanyakannya kada belajar, lalu ngalih baibadah. Ya nang urang wahini nang kisah sabuku tuh inya belajar langsung tinggi, lalu bingung ai inya baibadah. Inya baibadah itu tabila marasa masih diri lagi nang baibadah disariki Tuhan, lalu kaindah ai inya. Tapi alasannya pulang inya manyurung, ya kah awaluddin ma'rifat Allah kalu guru, jar, awal agama mengenal Allah kalu guru. Berarti bepadah urang itu bungul banar. Aturannya munnya tahu awaluddin ma'rifatullah, aturannya itu dulu dikaji. Kayapa mengenal Allah? Kita tahu Tuhan kadada badat, kada baapa, kada semunyaan. Tapi kita kan lalu ada pelajarannya. Nah, ya. Ada urang bahari itu ya belajar sifat 20. Padahal sifat Tuhan tu kada terhingga banyaknya. Kaitu, kaitu kan belajar semalam. Sifat Tuhan tu banyak. Kaitu. Tapi nang wajib kita apa, yang cukup 20 tu udah kawa. Cukup sudah kita mengenal Tuhan di sifat itu. Kan awaluddin ngarannya. Awaluddin ma'rifatullah, aturannya itu dulu dikaji. Lalu belajar sifat 20 bagamatan sampai, nah ya kalau 20 sifat nang wajib lawan Tuhan, nang mustahil lawanannya 20 berarti 40. Ya kalo, imbah itu satu nang harus berarti 41. Ini masuk kepada asyhadu an la ilaha illallah. Batuhanan sudah. Kaitu. Awaluddin ma'rifatullah, aturannya itu dulu dikaji. Amun sudah batuhan nyaman kalo, syahadat nang kadua pulang. Nang wajib lawan Rasul ampat, nang mustahil ampat, nang harus satu, sembilan, berarti 50. 50 aqaidul ini masuk kepada asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pas mudah, pas batuhan kalau sudah kita. Amun sudah batuhan tah, lalu baibadah, nah nyaman kan, ini sudah mengenal lawan Allah, lalu baibadah, maka kita sudah belajar. Nang ada timbul la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Berarti samunyaan nang ada ini, nah kisah Allah samunyaan. Nah, nyaman kalau baibadah. Imbah itu nang ada ini, nang mencungkung ini, mazhar ini, kisah Rasulullah samunyaan. Iya, nang urang bahari itu kisah Nur Nabi Muhammad. Jadi inya padahal bahasanya aja munnya tinggi bahasanya, ya di urang bahari itu syuhudul kasrah fil wahdah, syuhudul kasrah apa, syuhudul wahdah fil kasrah, itu ya sama. Bahasa kita nang belajar nang pemulaan ini yaitu merasaakan ketika aku ini tadi baibadah ditulungi Tuhan. Itu nang paling nyaman banar. Nah, coba itu ditulungi Tuhan. Kan ini ngarannya tauhidul fi'il, hinggaan Tuhan. Nah, ya lah nah. Tapi ini andakannya di dalam hati, lalu nampak di dalam diri ini. Kan kaitu. Jadi munnya batuhan tuh adalah kisah saurang nang baibadah, kadada kalo. Tapi itu di dalam itikad, ya kah? Itu di dalam ini nang kita bicaraakan ni urang nang sudah menjalani kan itu lah. Tapi kita ni belajar kalo nang supaya jar urang kampung tu baisi baibadah. Arti baisi ini bahasa kita belajar nang pamulaan ini, nang ibtida nih, yaitu hinggan ditulungi Tuhan. Han kaya itu haja gin dulu. Artinya teh bila ditulungi Tuhan tuh, amun handak kita bahasaakan, kan dibahasakan kalo nih belajaran pang, yaitu hakikatnya Tuhan jua. Nah kaya itu gin. Nah, paham ai kalo? Nah, jadi kada anu, ada ini rajin badudi Awaludin Marifatullah mengaji ke atas lalu bingung ai baibadah. Nah, ini nang tasalah di situ banar haja nang tasalah. Padahal aturannya tahu sudah. Nah, ya nang kita belajar semalam, nah, sifat 20 tu bagamat kita belajar. Nah, itu berarti sudah kita batuhan. Amun sudah kita batuhan, lalu nyaman menyambah. Paham lah? Nah, amun kada batuhan, kita ngalih. Nah, ya nang wajib belajar itu. Nah, paham banar udah tu lah. Munnya anu tu bulik pulang ya nang itu. Artinya belajar magamat menyandarkan rasa ini baibadah itu hinggan ditulungi Tuhan. Itu haja kuncinya. Kita urang biasa nih hinggan ditulungi Tuhan. Tabila ditulungi Tuhan tu berarti kita kadada daya upaya. Kan kaya itu lah. Kan berarti hakikatnya ya sidin jua amun handak dikata lah. Paham aja udah. Baisi am baibadah. Tapi kita urang awam ni pasti aja takakui itu pang kita. Kan paham ai lah. Tapi jangan putus asa. Ingatakan banar tak, gawi haja nang disuruh Tuhan. Itu nang pas. Ada ini kada, jadi kada kawa bagawi, alasan bubuhannya Awaludin Marifatullah kalu guru. Jar. Tahu haja Awaludin Marifatullah maka kada digawi-gawi, kada dipelajari lah. Ya nang ngalih baibadah. Nang paham lah. Urang bahari itu belajar sifat 20 mulai lagi halus. Jadi nyaman pas sudah wajib nah nyaman ai banar. Nah, padahal amun jaga itu belajar lain tanyaman banar ya lah. Kira-kira paham dah lah. Paham banar dah. Kan artinya baisi jua dah. Heeh. Artinya menyandarakan rasa banar haja hinggan ditulungi udah gin kaya itu gin bahasa kita, bahasa kita kampung tu nang paling nyaman dah. Heeh. Amunnya bahasa nang urang lain apa sekolah-sekolah tu macam-macam. Heeh. Mahalusi haja. Jadi kena sudah paham udah batuhan, sudah anu, ayu ja handak mahalusi kaitu bahari balajar. Kaitu hanyar balajar tu pengenalan diri, asal-asal daripada diri, anu, imbah itu sanya abah, ya nang apa darah, kulit, sumsum, utak, daging, itu tulang. Nah, itu mama abah. Kisahnya itu kisah memacul abiar supaya tahu lawan hakikat diri ni kada saurang. Nah, ya nang wajib tu babakti lawan kuitan. Kaitu banar ai. Kaitu banar haja. Nah, imbah itu belajar pulang asal kejadian imbah. Nah, itu tu. Iya nang angin air, nah, itu. Tanah api ini itu. Nah, itu tu. Tumbuh jasanya itulah. Lalu kan Nabi Adam kalu bukahnya, nah, berarti mulia kalu iya nang sayangi diri itu. Adabnya iya nang jangan maksiat. Jadi sampai itu tu. Sampai sempurna begamat ai kita urang awam ni pasti aja ada tasalah ya kalo. Tapi begamat mulia kalu diri iya nang disayangi itu. Ih, sakalinya Nabi Adam. Ke atasnya pulang kan awal dijadikan Tuhan kala, yaitu nurun han Nabi Muhammad kan itu kala. Kan urang itu mahalusi banar. Amun kita tuh mengaji langsung di situ, balum lagi nang mulai ibtida ni, ini bahaya, bisa fikih itu kadada lagi. Nah, lalu kada sampurna ai. Nah, jadi batangga nang insya Allah nyaman baibadah. Ulun nang ada nang ini nang sampai ka talinga ulun dan urang itu jua bapandir lawan ulun, ngalih inya baibadah. Sabab inya Awaludin Ma'rifatullah. Han kalu bapadah lalu sama ai lawan aku, bungul banar guru ai, sama ai lawan kaita. Nang paham ja kah? Ini supaya nang jangan ta anu-anu nih. Ini baibadah pina ngalih banar ja. Nang sudah tahu sebenarnya. Tapi kan kita bagamat ai, takakui aja wanu kita ngaran urang awam. Nah, di situlah kekurangan kita. Kaya itu banar aja. Nah, tapi jangan putus asa. Itu aja Tuhan kita nang menolongi. Amin. Allahumma amin. Selamat lah. Nah, paham dah. Nah, jadi ini adab tayamum kita pakai. Nah, lalu habis sudah membicarakan itu. Lalu faslun fi adabil khuruji ilal masjid. Nah, ini kita pulang membicarakan apa adab-adab nih. Nah, ya kah menyatakan adab keluar masjid. Paham ya lah? Nah, kan ada adabnya ta. Apa jar sidin, maka apabila selesai engkau daripada mengambil air sembahyang. Nah, ini nih. Maka hendaklah engkau sembahyang dua rakaat sunat wudu atau dua rakaat sunat subuh. Nah, jikalau ada fajar itu telah terbit. Nah, ini ka anu nih, kalau ka masjid nih subuh sidin memisalakan nih. Nah, itu sama aja sidin adabnya lah. Jadi kita masuk ke masjid. Nah, itu sembahyang sunat wudu atau sunat subuh itu sama aja. Jadi handak pilih aja dua. Anu, tahiyatul masjid kita ya. Bisa sunat wudu bisa. Demikianlah yang dikerjakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian pergi engkau ke masjid dan sayugianya jangan engkau tinggalkan sembahyang berjamaah, istimewa pula sembahyang isya dan subuh, karena ini nih adabnya kita. Nah, jadi sembahyang nang lima waktu nih, pada gampangan jangan ditinggalakan jar sidin berjamaah. Nah, ini adabnya. Padahal sah aja kalau kada berjamaah, sah aja. Ya kalau kita lah gugur aja udah kewajiban. Tapi adab nih kita menambahi pulang kisah berjamaah. Nah, jadi berjamaah tuh adab dah. Nah, ya urang makom muqarrabin itu pian kada gampangan kaparduan yang ini nang sangat dianuakan anu bubuhan orang makom muqarrabin itu. Sebab mereka itu bila ketinggalan berjamaah, oh, itu luar biasa sakit hatinya. Sebab mereka itu anu udah luar biasa cinta kepada Allah, yaitu inya musibah yang sangat besar aku ini meninggalkan keparduan sembahyang berjamaah. Maka tertinggal sekali aja tuh. Ada kita tertinggal berjamaah, anu kan kada tahan. Nah, ini lain makomnya, lain makomnya. Nah, tapi kita begamat untuk mencontoh itu. Itu adab termasuk. Lah ngalih kalau tuh maharagu, maharagu berjamaah ini ngalih gitu. Nah, ngalih. Nah, istimewa pulang di antara nang lima waktu tadi sembahyang isya lawan subuh. Nah, itu jangan kada jar berjamaah nih adabnya nih. Karena jar sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, salatul jamaah tafdulu salatal fadz bi 27 darajah. Nah, ya lah, artinya sembahyang berjamaah itu lebih afdal daripada sembahyang saurangan dengan 27 derajat. Oh, kada gampangan. Jadi kita tuh lah sembahyang saurangan 27 kali, lawan kita berjamaah, ibarat nang sakali berjamaah tuh. Nah, kada gampangan lah. Ini nyata aja diterima itu pang untungnya berjamaah nih. Allah Ta'ala memandang hatinya, misalnya hati ini pak seberataan misalnya nih, ada kena seikung ya, di mana kah? Nah, anu ingat itu aja diterima Tuhan. Sakalinya lupa seberataan, imamnya lupa, makmumnya lupa. Nah, artinya nih sembahyang, tapi baimbai berjamaah tadi. Sakalinya Tuhan memandang jamaahnya itu, han, ya nang diterima Tuhan. Nah, jadi begamat kita. Nah, amalakan itu. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla arba'ina yawma sholati fi jama'atin la tafutuhu fiha takbiratul ihram, kataballahu bara'ataini, bara'atan minan nifaq wa bara'atan minan nar." Nah, ini hebatnya sembahyang diamalakan berjamaah lah. Nah, kita maanuakan nang tadi kan belum diterangakan lagi sembahyang isya tadi adalah istimewa pula sembahyang isya dan subuh. Nah, sebab Rasulullah memadahkan lawan kita, bila kita sembahyang isya berjamaah itu sama menghidupi malam setengah malam. Kan kaya itu lah. Lalu sembahyang subuh berjamaah itu sama kita isya berjamaah, subuh berjamaah, berarti kita menghidupi malam itu. Om, semalaman ditulus Tuhan kita baibadah. Nah, ini hebatnya umat Nabi Muhammad. Dikit gawian pahala ganal Tuhan menjujurnya. Nah, ini hebatnya. Ya, nang para rasul, para nabi-nabi itu handak jadi kaya kita ini. Nah, berarti kita ini syukur. Nah, kita ini bah, orang nang paling hebat sudah. Kita meyakini Nabi Muhammad seafdal-afdal makhluk alal itlaq. Itu wajib diitikadakan dah. Wahini banyak sekarang sudah nang mencaci-caci Nabi. Nah, ayo Islam jua jar. Dah, lain. Nah, itu tuh menyatakan benar. Nah, jadi Nabi Muhammad tuh, oh, urang nang paling afdal seluruh alam semesta ini. Kaya itu tuh di dalam hati. Nah, ya kalah. Nah, jadi kada gampangan. Lalu kita ini tersandar. Artinya, urang nang paling hibat, nang paling agung, nang paling disayang Allah, Nabi kita. Ya kalo kaya itu. Lalu kita jadi umat Nabi kita. Nah, itu ini hibatnya umat nih. Jadi umat siapa? Umat Nabi. Umat Nabi siapa? Yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, di sini kita mulianya. Alhamdulillah, mensyukuri banar lagi kita ini. Badahulu kena dimasukakan ka surga kita ini pada umat nang lain. Oh, hebatnya. Mudahan kita salamatan lah. Amin. Allahumma amin. Bagamat ya, nah, bagamat kaya ini nang kita belajaran nih. Nah, paham aja sudah itulah. Nah, ini adab-adab nih. Nah, apa? Keluar masjid nih. Nah, jar Rasulullah pulang memadahakan arti man sholat arba'ina yauma sholat fi jama'ah. Nah, barang siapa sumbahyang fardu yang lima waktu selama 40 hari di dalam bajamaah. Nah, ini nih dilatih nih. 40 hari berapa tuh? 3 bulan lah. Kada sampai lah. Nah, 30, 40, tah 1 bulan lah. Ini sebulan 10 hari lah. Nah, iyalah. Kita hitung aja bajamaah aja. Latih ini bagamatan. Latih. Nah, tapi bila urang tuh kawa 40 hari bajamaah aja lima waktunya nih. Lima waktunya tuh, nang fardu nih, sembahyang fardu nih. Selama 40 hari di dalam bajamaah. Hanyalah padahal tiada luput di dalamnya satu takbiratul ihram. Nah, ya menjaga banar nih. Nah, ini arti menjaga tuh. Jadi imam tuh takbiratul ihram, kita tuh sebelum urang qomat tuh udah ada di sana tuh. Nah, kepaham lah. Nah, bersama imam, nah, ya kalo. Niscaya jar disuratkan baginya, artinya kita itu ditulus oleh Allah Ta'ala dua kelepasan. Nah, Nabi nang memadahakan dua kelepasan apa? Yaitu lepas daripada munafik dan lepas daripada api neraka. Kan? Jadi diri kita itu kada munafik. Mudahan kita kawalah mengamalkan, amin, Allahumma amin. Ini bahari waktu sekolah nih, ini anukan banar ini. Nah, lah kita ini bagamatan pulang melatih ini. Jadi lepas daripada munafik, lepas daripada api neraka. Ya Allah, nyamannya rasanya tuh nyaman aja lah. Nah, bagamatan tapi melatih ini ngalih, ngalih. Nang sampai jangan luput lawan imam nih takbiratul ihram ngalih bisa. Heeh. Paling kada kawa bajamaahnya aja rajin, padahal imam sudah ada nang sarakaatan. Nah, kada sah lagi jua itu menurut di sini. Nah, artinya dijaga, ini menjaga. Nah, ini nang menjaga itu. Ngalih kalo menjaga. Hingga situ gin dulu lah. Nah, kena kita sambung insyaallah minggu akan datang. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Shalal isya fi jama'atin." Nah, ini nah ada Nabi madahakan, ya kalo, ka'annama shalla nisfal lail. Nah, ini untungnya. Bila urang jar Nabi bajamaah sembahyang isya, itu seolah-olah inya menghidupi setengah malam. Artinya di dalam setengah malam tuh kita ditulis Tuhan baibadah. Nah, ini hebatnya. Ya Allah lah, padahal mangaruh guring. Nah, ini untungnya. Artinya Tuhan tuh larang jujur. Ya Allah, mudahan kawa kita mengamalkan. Amin. Allahumma amin. Ingat situ dulu lah tinggal. Nah, mudah-mudahan berkat kita hadir di majelis ilmu yang mulia ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa dari ibu bapak kita dan keluarga kita, dan segala hajat dunia kita, akhirat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mati beriman nang sempurna. Amin. Allahumma amin. Al-Fatihah.